ti Masakbayan full episode channel. Agyaman kami iti panakairaman mo. Ita, intayo nga agnang ngagiti kwento amang pataray iti pusom. Agbayad iti nangina dagiti nagaramid kan ka iti gasto itatang. Anya ka di dayto sasawom anak ko. Basol dagiti agbambantay di pagbaludan dayto inanang. No kumadida binaybayan ni tatang. Saan kumagasto iti napagteng na? Anak, naatake ti amam iji pagbaludan. Iso anak tay, katawa ko mati papabasulam. Ken basol damanan. Gapo tayong balod da ni tatang. Anak, Awan basol ni tatang nanang. Iso lang tinsuro dadadawalo ti panagtakaw iti. Rumbang ka di dahi ngay naramid da, nanang. anak, huston anak ko. Di mon panunutan ti napalabas. Aklonam nga awanan ti ama. Kat mga barwanan ta. Nanang. Anak, ti masakbayan ko mati panunutan. Kastamit ti agdama. Saan at napalabas? Basta nanang. Agbayad iti nangina tinakabasol kay ni tatang. Tatang, apay di ka matatao dito balay? Pasensya ka, anak ko. Makumi ko magtumot ngamin iti trabaho. Tatang, Sana bali tatunggal awan trabaho. Agaw-awid ak maetap no umay kayo iliwan. uwan tatang. Kahit agsingsingpat ka, anak ko. Di ka agsubsubag. Uwan tatang. Ken di mo pagungungtan ni nanang mo. No da kayo laang ti agbati dito'y balay. Uwan tatang. Nasayahat no kasta, anak ko. Denggem amin apam magbagakan ka. Tati ubeng nga amo na adumngag kadagiti pamagbaga. Kat maadaan iti naranyag ang masakbayan. Uwan tatang. Laglagi pagto amin dagita pa magbagayo kanya. Nanang, adda ako na naggapoy di pagadalan. Ni, apay asan na sumungbat? Rimwar nga ta? Ha? Nanang! Nanang! Anya tinapasama ka na kayo? Nanang! Ha? Nalamiis ti bagina? Nanang! Nanang! Unayin, nanang. Abay, pinanawan na. Kitda kayo lang, tikad kaduwang agbibiyag. Saan ka di nga dasakit ti inam iti puso, baro? Uwan, nanang. Amangan no naatake iti puso, idinadanon mo anak kadasay. Apay, agastoy, nanang. Apay. Rafael Baro, Awandan ngagpadpada. Awanan datatang kananang ko. patib karem tinakam mo, Baro. Saan bali tadaak ito'y? Saan ka baybayan? Agyaman ak, nanang. Tatang, may ibusan dagiti tarakan tayo amanok. Pato kas kadakal din. Ay, uwan nga raw danak ko. Apay ngamin nga itultulok yu tatang. Ay, narigat anak ko. Awan tigaway tayo kadakwada. Ay, Aganos tayo anak ko. Tinapatag, kat saan da tayo asaksaktan. ngamlugi tayo mo tatang. Kandakal aperwisyo tit itada kada tayo. Agasan nyo, isuda ka na yun ti mairanranod kadagiti tarakan kan mula tayo. Kasanon no dumtang to ti aldaw. Ultimo balay kan sanikwa tayo kat almanandan. Saan mat siguro ang mapasamak dayta, anak? Sapay la ko mga rod tatang. Sapay ko ma.
Rafael Baro, anya ti planom iti biag mo. Ag-eskwela ka kumamot. Diyak amo, nana. Saan ko ama ipamaysa ti panunot ko? Anya, O, nana. Ngam saan na bale? Panunutak ana imbag. No anyang agpaiso ti kayat ko ama pasamak iti biag ko. sipod na ulila ka. Siya kung tinagbalin nga ama ken inaam, Rafael. Kat kayat ko kumaan na saya at matipagbanaka ang baro. Nana, Ken nagkariak iti inam, at ikabaybayan. Iso apang nga asim ko matag singsingpet ka. Kat pasaya atem tibyak mo. wan nana. Kat agyaman ak iti panang ipatagyo kanyak. Wan barok, patpatgan ka unay. Iso apang nga asim ko ma. Tadi mo tagidaksen no sang kaulit ko ti ibagbagakan ka. Maawatak, nana. Darasam ti aglabaruena. Ang mga nood naman ang dagiti grupo ti lalaki kat maabutan data ditoy. Ay, ang nga rod, luningning. Mabutbutan nga. Wan nga rod. Kaslawan mo tan waya-waya tayo gapo iti mapaspasama. Wan nga rod. Kasanungatan, no kastoy aginggat inggana. Kasanon tibiyag tayo. Diyak ka mo, Rowena. Kung diyak maawatan no apay akastoy mo tan dito ili tayo. Nagadudag iti grupo ti rebelde. Kat numaawanan da iti kanan. Dagiti tarakan kan mula tayo ti pagdiskitaran da. Kat da tayo ti nakakaangsi. Wan nga rod. Saan lanam na minsan nga inala dadagiti mula kan tarakan mi. Awan na balinan ni tatang. No di, intulok na latan ang alaon dagiti grupo ti lalaki. Kasjay nga taa ka na yun, eh? Diyak amo, Rowena. Ngamsapay ko ma. Tagpatinggamot tan daytoy ang mapaspasama. Tatang, mabutbuto nga kun iti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Di ka madanagan, anak ko. Saan tayo amaan ano? Ngam, kasano no kastoy akanayon? Kat dumtang to ti aldaw, ang makasalaw tayo kadagiti dakes at tao. Kas itinakunak. Saan tayo amaan ano? No saan tayo idaalablabanan? No adda ti mabalin tayo nga ited kadakwada. Ipaay tayo latan. Ay, Wen, anak ko. Anos laeng. Agpatinggan to matlaeng ti amen. sapay ko matatang. Tadyak kayat adumtang to ti aldaw. Ama pukaw tayo ti amin, gapulaeng kadakwada. Ay, talaga nga adun ti perwisyo. Nga ititag dagiti tulisan dito'y ili tayaw. Kabsat istong. Ay, wen nga raw, kabsat punsaw. Ngam no lumaban tayo. Amang ano di tayo idakabailan. Talaga nga awan gaway tayo. Gaputaman mano tayo laeng nga agindag dito'y. Wen nga raw, kaasino bilang dagiti mairaman. Nang runa dagiti nataengan. Ubing, kan dagiti babay amadangran. No bilang taaglalaban tayo. Ay, awan nga rod kabsat. Isu anasay-saya at siguro. No agulimak tayo latan. Tapno saan na tayo nga ananwen. Way na kabsat punsaw. Ang kasanon, no kastoya ka na yun. Saan mat siguro kabsat. Mang panunot tayo itiwagas. Tapno mapasardeng tayo tisaan anasaya at amapaspasamak ditaw. Ngamrumbang asaan tayo nga agdardarasudaws. Tapno saan tayo amaisagmak. Ay kat, wen kabsat. Luningning, awan ka di planom a pumanaw diti lugar tayo? No daduma, kayat ko ti pumanaw. Tapno mapanawak ti gulo ditoy. Kasladyak mo't laang kabaulan. Apay, Diyak kaya tapanawan dananang kantatang. Tano pumanawak, awan ton kadkadwada. buwan matkit di Diyak tumat la makaid na no panawak ida. Ngamin, isudan tumat laang ti kanayon ko apang panunutan.
Narigat nga agpaiso. Isungagan anos talatan. Kapilitan. Barang magunod tayo matlaang at tilinak ken kapyakal kalikaguman tayo. Wan nga rodlo ningning. Sapay kuma. Apay, Rafael Barok. Kasla na uneg ti pampanunutom. At dalang pampanunutak, nana. Anya dayta. Ibagam barang matulungan ka. Ibagak to? Apaman ang makapagdesisyon akon? Ha? Wan, nana. Ngam sigurado ka kadi apagsayaatan dayta, Barok. Wan, nana. Mala, panunutom anaimbag. Ket ibagam to kanyak no anyaman dayta planong. Wan, nana. Anya, di mawat manan iti bagas dagitawan serserbina at tao tatang. Shh! Di mo pigsaan unay, anak ko. Ang mga numangagda ka kat madaksan ka. Kasano? Makapauma matanday tang aramid da. Awan ti mabalin tayaw, anak ko. Anya ngay, kat dito'y matlugar tayaw tinalakada adanunan. Anya ta nagpatulong tayo ngaminan kadagiti pan nakabagiti lintag. Nabayagan a pinanunot ko dayta. Ngam narigat ko nakmanan, anak ko. Saan akas karina? Tatang, Agan anad kakit de, anak ko. Di ka unay agpailuyos iti guram kadakwada. Amangan kidimat, nuday tati pakaisagmakam. Adugayam manan tinapukaw at araken tayaw, hindi na minsan alawas kabsat punsaw. Uwan kabsat, kat may saak dita. Inalada manan dagiti dadakal at arakan ko apato. Ay, unay matdagitan. Dagiti karuba, kalding kanaw. Kan mula da, anat natang tinalada. Ay, uwan nga raw da. Inranada, idi kapigpigsaan ti bagyo. Dinundawayan da, ti kaawan dagiti akin mula ije talon da. Ay, kaasi tayo pa'y kabsat. Ang mawan mo't mabalin tayo. Ay, uwan nga raw kabsat. Ngam narigat mat mamakirangat tayo kadakwada. Taada napasamak edi arangat. Ngam dagiti umili laang ti kaasay. Gaput awan gaway da. Nay, apa yun, Rafael? Sa dino ti papanam, Barok. Ingkargamot amin ng abadom itibag. Nakapagdesisyon akon, nana. Mapanak makigasang-gasat iti sabali a lugar. Sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo, Barok. Wan, nana. Ala, palubusan ka. Ngam pang-asim tadi mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka. Wan, nana. Kan agan anad ka ijay papanam, Rafael Barok. Tapno di ka maisagmak. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y takabakiran mo tinadanon ko. Sapay lakuma. Ta sa anak amapaay. Kat mabiru kag ida. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y. Ta nasamak abantay to'y ayan ko. Ay, sapay kuma. Ta sa anak amapaay. Kat mabiru kag ida. Ha? Adda umasidag kanyak. Sino ka? Apay anay sarong ka dito'y ayan mi. Siyak ni Rafael. Kat agbirbiro kak iti makatulong kanyak. Anya tulong ti sapsapulan. May saak nga anak ti biktima ti mananggundaway a tao. Nabalod ti amak. Kat ingkaro na ijay pagbaludan ti saan namot abasol. Kat binaybayan da ijay pagbaludan. Aging kapimusay. Isu ti isapsapulak iti hustisya. Anya? Patsyon da kuma. Kat sapay la kumatatulungan dak. Sigurado ka? Amangan met, no al-alilawan naklang.
Pangaasiyo ko ma. Diyo ko maipaturong kanyak ti paltogyo. Pudno amin nga ibagbagak. Talaga kayat ko ti agibalas para iti amak. Nukas nga rod, sumurot ka kada kami. Ha? Surutan na kami. Di ka agbutang. Ipanaknak mo apod no ti bagbagam. Kan ipakitam at talaga adisidido ka iti kayat mo ang mapasama. Ay, nasakit ti riknak. Makakit kita iti mapaspasamak dito lugar tayaw. Ngamawan mo ti maaramidan tayaw. Wan nga rod kabsat. Mabutag pa yan dagiti kakadwa tayo ama panijay umada. Wan taam kenda nga mga nuad na ti masalaw da ijay. Saan damot kit di basta-basta mangdangran no saan tayo idakon kontraan. Di tayo amaw no anyamanan ti sumaro no apang panunutan da. Ay, wan nga rod kabsat. Iso nga agridam tayo lata. Nasaysaya at siguro. No bagaan tayo dagiti kailyan tayo. Tapno ka na yung damot nga agsagana. Huwan kabsat. Nasaysaya at no agtatarip nung tayaw. Tapno pagsasaritaan tayaw. Tinaskan nga aramiden tayaw. Kan tapno agbibinan tayaw. Wan kabsat. Nakita mo ti klase ti panagbiag dito bantay, Rafael. Sigurado ka kadi akayat mo ti makikapeng kadakan? Wen manang. Awan pa nagbabawik. Sigurado ka? Iti day ta kinaubing mo. Kayat mo ti kastoy a klase ti panagbiag? Wen manang. Gapot ta kayat ko nga ipatungpal ti planok. Adda nadagsan ang makagapo. Iso abinirok ko ti grupo yo. Tapno makikapengak. Ngam saan asinsinan ti biag dito'y Rafael? Ado ti rigat ang malak-amam. Amok day tamanang. Naibaga ni kaig me day ta. Sakbay nga ingkuyog nak dito'y hideout yo. Ngam ipasiguradok akabalak ti amin. Gapo ta kayat ko nga ikan iti hustisya ti amak. Anya? At idug asalaysayan manang. Ngam no desidido ka amangam mo. Isalaysay ko kan ka. Sige, ading ko. Nakasagana ak adungag iti ibagam. Kasladya akong kabalan. Tumakder ka dita, Rafael. Darupan na ka. Ipakita makabalam. Wen kaig me. Kurang pa'y, Rafael. Nakapsot ti danog mo. Kansan laad danog tinasken a masursurom. Amin a klase ti self-defense. Wen kaig me. Wanya, kabalam ka di pa'y, wano ituloy tamanan entun malam. Ituloy tayo entun malam kaig me. Nasakit ti bagbagi ka. Kayat ko pa'y ti aginana. O sige, aginana ka pa'y, Rafael. Tapno adaman ipigsam, into naginsayo ta, intun malam. Nay, inaladam mo ti aglawlaw ti kalapaw mao kabsat iska. Ay, wan man kabsat punsaw. Bareng saan nga umalatiw dagiti agaala iti tarakan. Wan nga agpaiso kabsat. Ay, nagrigat matan ti kasasaad tayaw. Wan nga rod kabsat. Ngamkas itin akunak. Anusan tayo latan ti kastoy. Tinapatag. Di damang dangran. Wan kabsat. Day tamat laang ti kunak. Isu akunak. Nga oray baybayan tayo lataydan. Tawan mutlaang ti gaway tayo kadakwada. No kumataado tayo. Mabalin siguro. Kun narigat mo't nagpatulong tayo iti kapulisan. Tawan mo't maitudo tayo. Wan kabsat. Kun nagpatulong tayo mat ide. Hangam, nabaybayan laang. Day tangarod kat.
Iso akas laawanan ti ganas kong agdaw-dawat iti tulong. Apa yan, Rafael? Addarik na. Nasakit ti bagbagik, manang. Sigurado aga po iti panagsana yu day ta iti panakirangat ading ko. Uwan, manang. Napigsang amin ti danog ni Kaigme. Nga oray lumakayan. Wan ading ko. Ado ti kabailan ni Kaigme nga oray lumakayan. Kan ado ti amuna. Iso asaan ang maalilaw dagiti kalaban. Kasta ka di, manang. Wan ading ko. Ngam, naanos ka di ni Kaigme? Wan. Ngam di na kayat ti makonkontra. Noan niya timbagana. Nasken amatumpan. Ha? Wan ading ko. Isungagan anad ka. Uwan, manang. Ngam na siya kla amaysa. Itatana sa papay. Agpanunot ka no talaga akayat mo ti makigrupo kada kami. Tanarigat ti makarukat dito eh. No talaga anak ikapangkan. Agyaman ak iti pambagbagayo, manang. Ngam nakapangad din akon. Kumapangak kada kayo. Alangarad ading ko. Kat sapay ko ma, tamaano samti amin dito eh. Apay ngay akas to'y matal na. Ha, apay ka day, kabsat punso. Awan matgaya man ti maapit tayaw. Pinuros da amin ang abunga dagiti mulak anatang. Wan nga agpayso. Awan mo ti makita nga uray may sabo nga dagiti karabasa. Kun nagbase ti nagbati abo nga dagiti tarong. Sigurado adagiti manan grupo ti tulisan tinangpuros. Iso nga awan apulos tinagbate. Ay, talaga nga ibusan dati pasensya tayo. Un nga raw kapsat. Gungundawayan da tayaw na. Gaputa amuda nga awan gaway tayaw. Huwag nga rod kabsat. Kat anyang arudan nga ay. Agawid tayo ka din. Awan mo't laang maapit tayo. Ay, uwenen Ay, mabiit man laang kabsat. Hintaman kita anti-fish pant ko. Ang mga nunang baniit dapayan kadagiti tilapia. Ayun nga agpayso kabsat. Umaykan, mapanda kitaan. Makapaladingit mo't day tapasamak tatang. Ay, huwan nga raw nanakaw. No nga ta, agpatulong tayon iti kapulisan. Inaramid tayo matdaytan idi pailaeng. Ada ka din napasamak, anak ko. Awan. Ha? Kanarigat, anak ko. Saan basta-basta. Nang nangruna, tadi tay ammo, no asino tituduan tayaw. Ngam tatang, kakaasi tayon. Ar-aramidon dalatan ti kayat na kada tayo. Kas itinakunak, anak ko. Napatpatag tibiyag tayaw, ngam dagiti tarakan tayaw. Ha? Uwan, anak ko. Tinapatag, di da tayo dangran. Rafael, adayo tinakaiturungan ti imatang mo. Kwa, manang? Ay naading ko, ibagam kadilatan kanya. Amangan no matulungan ka. Amok, adda makagapuno apay akasta ka. Pampanunotak lang ni Nana Lourdes. Ha? Wan, manang. Jak tinungpal ti karikan ko anang agsingsing petak. Kan ingkarikan ko anang agsubliak. Amok nga urayan na ti panagsublik. Anya? Ingkarikan ko anang agsubliak. Apaman ama ipatungpal ko ti planok. Ngam. Jak amo no kaano. Kan di na amo. At ipanagibales ko gayam ti plan-planwak. Idi pimanawak iji lugar mi. Maawatan ka ading ko. Kasta akmat idi.
Aglalaok ti marikriknak. Ngam iti panaglabas ti aldaw kantawan, jak na pupuutan, aging gaan na irwama kon ditoy. Kasta ka di, manang? Wan, ading ko. Basta ti kanayon ko nga ibaga. Agan-anos ka, taaddakan ditoy. Luning na yung anak ko. Rumwarta dito'y balaya. Apa yung tatang? Maururam ti bantay. Kat ang mga numakadanon dito'y. Kumaykan. Anya? Ala, rumwartaan anak ko. Uwan tatang. Mabit lang anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamapanak ijay balay dananam nga iska. Kasla nakadanon ijay ti uram. Uwan nga agpaiso tatang. Sige anak ko, agbati ka pa dito. Tama nga noon niya ti mapasama kaninanam nga iska. Nasaya at nakarwar ka iti kalapaw mahukab sat iska. Kunaklakit din noon niya tinapasama kan ka. Ay na, awanan kabsat. Nauram ti kalkalapaw ko. Kasanuak pa yun ita. Di mon panunutan ti kalapaw mahukab sat. Tinapatag, kat nakapanaw ka ijay. Ngam kasanuak pa yun ita. Pangalaak na iti kagawaak. Kan kasano amang rugi ak manan. San aday ta ti pagparikutam kabsat iska. Agtitinulong tayo. Tapno addamanan pagyanam. Ay, kabsat punso. Ala, kabsat. Mapanta pa ijay balay. Barang saan ang nakadanon ijay ti uram. Awanan. Nauraman ti bantay. Tinasakit. Nairaman pa iti kalapaw dagiti kakailyan tayo. Ay, huwin garon malasang ko. Parikot ko ngaron ti kalapaw ko. Kasanuak pa'y itaan. Ala, di ka nagladingit, nana. Ano sa nyo pa'y laang ti makipagyan kada kami ita? Tawan pa'y pagyanan nyo. Ay, huwin abalasang ko. Katagyaman ako unay kada kayo. Unay mo't ngaminan dagita at tao. Talagang awan sir-serbida. Awanan da iti asi. San abali balasang ko. Tinapatag. Si bibiyagak pa'y laang. Uwan nana. Da ita tinapatag. San abali? Taamin anapukaw kada tayo iti pan nakauram ti bantay. Kat masukatan tumatlaan. Kastoy ti biyag ditoy, Rafael. Urag lemlemeng tayo. At dalatamet panawan tayo nga agragsa. Huwag ngagpaiso, kaigme. Husto mo't kit di Tapno mapadasan tayo matiagragsak. Wen, Rafael. No adda maparte, adda. Isong agraragsak tayo mat sagpaminsan. Wen, kaigme. Ala. Dito'y kayo pa'y. Tamapan ko kitaan, dagiti agi pulpulpog iti kalding. Wen, kaigme. Anya ngay tirik nam ita aging ko. Naragsak ka kadi iti pan nakauram ti bantay. Wen manan. Pag nakman dagiti tao nga awanan asi. Agyaman ak unay. Gapu iti panang pasang bayo kanya. Kabayatan ti kaawan ti kalapaw ko. Kabsat. Awan anyaman na kabsat iska. Agkakalugaran tayo. Iswarong banglaang agtitinulong tayo. Huwag mo't kit di Ay, nalagan tirik na kita. Gaputa da simang bayak akalapaw. Huwan kabsat. Katsapay kuma. Tasaanan ang maulit pa'y tinapasamak. Huwag nga rod. Dakkel aperwisyo kada tayo tinapasamak. Huwan kabsat. Katipagyamanan tayo. Kat sibibiyag tayo pa'y laang. Madudog ti pusok amang kitkita iti bantay anauram tatang. Uray asino anak ko. Saan ang maragsakan iti napasamak? Mainayon pa'y dagiti nauram at taraken ken mula tayo. Ay,
Di tay amaw. No nauram wenno inalada anak ko. Nagadalak ko malaangan iti kinapulis. Tapno adda maaramidak kadagita mapaspasama. Anya, Nakapagdesisyon akong tatang. Agpasentro ak inton bigat. Tamapanak agpatulong kadagiti nasken a pagpatulungan. anya, Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. yan. Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Ngem anak ko. Ang mga nuad adda apare ko ti ipahinaday ta nga aramidem. Ken maysa. Amom kadeh ti pagkamkamangam. Ha? Anak ko. Saan asinsinan akalaban dagiti rebelde? Kasapulan ti umno a panagsagana. Isu apang nga asim kuma. Di ka agdardarasudos. Ala, uwanan tatang. Agyaman no kasta anak ko. Maawatan na kuma. Tadyak mat kaya ta maisagmak ka. Sapay la kuma. Ta makapagpanunutin dagiti tattao anang ipabalod iti daydi amak. No makita dan anauram ti bantay. Ken no makita da nga awanan dagiti taraken ken dagiti mulada. Wen nga rod ading ko. Ngam sigurado. Aglading ito dagichay. Kurang pay dayta analakam da. No ikumpara iti nalakam dagiti inosente at tattao anaparigat da. Sa bagay matkiti. Ngam insapasap mon tiguram ading ko. Husto laeng dayta. Tapno agnakam damat. Talaga anap nun ka iti sakit tinakam ha. Wen manang. Gapo tadyak malipatan tinapasamak iti amak. Maawatan ka ading ko. Ngam sapay la kumata dumteng to ti aldaw ang mapunas amin a sakit tinakam mo. Kat agtal namat ten ti panunot mo. Sapay ko manang. Ngem panagkunak. Salama pasamak dayta. Inton magunod kon ti hustisya akal kalikagumak. Tatang, sigurado kayo kadi anak kapanawan dagiti kalaban nyo. Wen anak ko. Nga magtalinad kayo paylaang dito'y naglemangan nyo. Tamangan nuad dada paylaang dita nga agbasak-basak. Tatang, Rumwar kami anak ko. Tagpaliiw kami. Narigatin ti agtaltalaklatan. agan-anad kayo kumatatang. Amang ano maisagmak kayo. Di na kami pakadanagan anak ko. Adumot kit di dagiti kakadwak. Da kayo ti rumbang nga aganad. Isu adi kay rumrumwar. Uwan tatang. Bilinem dagiti kakadwam. Taure nagtalnan ti aglawlaw. Saan tayo nga ammo? Nuad dapay laang dagiti kalaban iti aglawlaw. Uwan tatang. Ado tinadangran kada kayo kakadwa. Naskan nga agpaimbag kayo. Tasublian tayo dagiti nakalaban tayo. Wen, kaig mi. Uray si ka, Rafael. Panagkunakat saan pa'y nga umdas ti kabaalam iti panakirangat. Tamaysa ka kadagiti nadangran. Wen nga rod. Kaig mi. Agpapigsa kayo amin. Tarumaot tayon tumanan. Kaig mi. Agsubli tayo kadi adagos ijay. Saan pa'y, Rafael? Napudot tayo pa'y lang iti dayjay a lugar. Amok, asagsaganaan dati pa nagsubli tayo. Ha? Kan maysa. Amok nga do ti kabalan ti leader da. Iso naabak tayo. Ngam patsak, makabawi tayong tumatlaing. Saan tayo ngamin na nakasagana iti husto, kan saan tayo aninamnama, alumabanda. Tatang, kabaulan nyo mo't gayam aparmo kan dagiti kalaban. Narigat ti basta agtaltalaklatan iti kabaalan anak ko. Kan maysa, di tay ammo,
no nairanran na laang anabaalan mi ida. Tatang, Kan may sa, amangan no basit da arim maot. Isungawan ti gaway da. sa bagay mo't ket di Kabaalan mi nga agpayso ida, anak ko. Ngamawan matinatay kadakwada. Isu anak ko na, anapig salat ta ti pwersa, ti grupo da. Balsen tayo, dagiti taga San Nicolas. Ikaro dati panang dangranda kadagiti kakadwa tayo ite. Nakasagana kayo kadin. Jak hayat, nga dumanen ti madangran kada tayo. Isuanas kan, nga agalibtak kayo. Magudwa ti grupo. Kat sika, Rafael. Sika ti mangidaulo iti may sa grupo. Sakmat iti may sa. Kabalam ka din, Rafael? Wen, kaigme. Saan akas karina ti agbalin amang idaulo kadagiti kakadwa ading ko. Isungagan anad ka iti iraraot nyo. Wen manan, agyaman ak unay. Diya ka mo na sumurot kami wano saan. Iso abilbilinan ka. Si putam anaimbag ti garaw mo ichay. Wen manan, agyaman ak iti panangisakit mo kanyak. Imbilang kan kaskabsat ko ading ko. Iso adyak kayat ama isagmak ka. Kasta akmat manan. Diyak kayat nga dadakes ama pasamakan ka. Gapot hanalag antiriknakan ka. Isungagan anad ka kumamat, manang. Wan ading ko. Sikati nakarikna ak iti pamatag timay sa akabsat. Isu asapay la kuma. Tadi ka agbalbaliw kanyak, manang. Dahito yan ti ibagbaga, kabsat iska. Nasken nga agridam kuma dagiti umilay. Tapno kanayon tayo anakasagana. Wan garot kabsat. Di tayo napakpakadaan. Rimmaut damanan. Ay, Adumanan ti inala datarakan tayo. Ngam ti nasakit. At dadagiti umili anadangran. talaga asan da nga agsarsardang. Diyak amuno apay akas taw ya. Amangan no kayat da sa kupan ti San Nicolas. Nalabit akas ta, kabsat. Hanggang saan amabalin. Di tayo itulog. Isu nga ilaban tayo, tikarbangan tayo. ado ka talaga tinadangran dito Saan asin-sinan ti enkwentro idirabi Wen nga rodlo ningning. Sige, tumulong ta mga sikaso kadakwada. Ta isulaang ti amok ama itulong tayo kadakwada. Ngama, agamakag. Amangan no adada pa lang dito yung aglamlamang. Saan mo't siguro, Rowena? Ay, una yan ti kastoy. Makapaladingit. Ngam, awan ti mabalin tayo. Ayos, nagbaligi tayo! Nagbaligi tayo, kakadwa. Saan tayo anapaay? Nabalan tayo ida. Gapuday ta iti kinalaing yo amakirangat. Jak impagarop nga agbaligi tayo, kaigme. Takasla aduda, idi madama tirangat. Uray aduda. Saan da tayo akabaalan? Sa bagay mo't kidi kaigme. Day tayo ibagbagak anaskan nga agsanay tayo anaimbag. Tapno mabailan tayo amin. Dagiti makainkwentro tayo. Wen nga agpaiso, kaigme. Nasken nga aginsayo tayo lata. Tapno ad-addapay alumaing tayo. Wen, Rafael. Saan tayo amapnak? Iti kabailan tayo lang. Wen, kaigme. Kat agyaman nak iti panangisuruyo kada kami. Ala, aginsayo kalata, Rafael. Tasikan to ti sumublat kanyak, iti pwestok. Nagmayat agpaangin dito'y pagtugtugawam ading ko. Wen manang. Isu adito iti pagtugtugawak no kasta ajak makaturog. Apay di ka pa'y lamapan maturog. Rabiin Saan pa makaturog, manang?
Adda nga min pampanunutek. Anya mananday ta. Ti masakbayan. Anya nga tatigasat nga agururay kada tayo. Agnanayon ka di natalgad tayo ditoy. Saan da tayo nga ta atiliwan dagiti pan nakabagiti lintag? Diyak ka mo ating ko. Diyak masungbatan day ta sa lutsod mo. Ngam sapay ko ma. Taag na nayon anatalgad tayo ditoy. Rafael, amukon no asino ti dadaulo ijay San Nicolas. Ha? Dengge manaimbag ti ibilin ko. Ingkay alukuyan day jay alakay amang ibingay kadagiti sa Nikuana. Ado ka diti sa nikwaday di alakay? Kaigme? Wan, isu adumawat tayo kan kuana. Ngam kasanunod di na kayat. Padasan niyo pa'y akasarita, Rafael. No saan nga umanugot, mang panunot tayo iti sabali awagas. Juan, kaigme. Urer bati kayo pa'y laang titi kalapaw tatang. Siyak laangan ti mapan ije uma, no saan anasaya at tirik nayo. Sigurado ka kade, anak ko. Uwan tatang, kabaalak. Ala, uwan man nga rod. Tanay, kasla sa bali at talaga tirik na ka. Iso nga rod nga ginana kayo pa'y laang. Tanarigat matlaang no pilitan nyo ti bagayong agtrabaho. Wen, anak ko. Kahit uray dyan nalagaan laang at trabaho ti aramidem ije uma. Uwan tatang, agiro utak laang. Kan ilipas ko ti panagmulak iti laya. Adapay nga min saan ko na imulay di kalman. Ala, wen anak ko. Kataganad ka kandi ka unay agpakarabi Uwan tatang. Nakasagana kayo kadin, Rafael. Juan, kaigme. Alang arod, intayo danunen day jay alakay ijay umana. Juan, kaigme. Laglagi pam dagiti imbilin ko. Tulungan na ka mga lukoy kan kuana. Juan, kaigme. Alukuyan tayo. Tano adda ibingay na. Datayo matlaang ti mairanod. Juan, kaigme. Apay nga intulok mo nila ang luningning ti mapan ijay umayaw kabsat punso. Saan na bahalay kabsat? Agawid po matlaada, gos. Anya nga min ayati mapan naramiden ijay. Mapan na kano ilepas ti panagmulan na. Kuyugak ko ma. Nga madimat ngamin tiriknak. Ay, madanag anak para kan iluningning. Sapay babae. Saan aman ano ti anak ko, kabsat? Saan na bale? Tas umuro takto intun aldaw. No sumaya at tiriknak. Ay, di mo ipilit kabsat punso. Mga no kumarumot day tarikrik naam. Ha, Saan abale? Siya kunti mapan ijay umayo. Siya kunti mapan mangkita kan iluningning. alaman nga raw kabsat. Kat agyaman akunay. Kaigme. Kaslag may samat ti tao ijay papanantayo nga uma. Wan nagpaiso, Rafael. Agtuloy tayo kadipay, kaigme. Wan. Amanga no isuday ta jay lakay. Juan, kaigme. Tapno saan amasayang ti umay tayo dito Ala. Abungutan yo anaimbag dagitaro payo. Tapno saan da tayo amabigbeg. Juan, kaigme. Agyaman na. Nalpas matlaangan ti panagmulak. Agawid akon, tayo nakitaan ni tatang. Naimbag nga oras mo. Sino da gito Naimbag nga oras mo, kunak. Di ka madanagan. Tadi da kan anuan. Naimbag nga orasyo. Sino kayo kadi?
Sa dino ti ayan ti amam. Apay ka di. Kan, anya ti masapulyo kada kami iti amak. Ha? Sino kayo? Kan, apay anak kaabungot kayo? Sa dino ti ayan ti amam. Diyak amo. No kasta. Ibagami ti amam, ta ibingayan na kami iti sanikwana. Anya? No di na kayat, at da mapasamak kan kuana asaan anasaya. Sino kayo kadi? Kan, apay daw dawatan nyo ti sanikwa ti amak. Sana naras ka na mamuam no asino kami. Ala, agawid kan, kat sumurot kami kan ka, ijay balay nyo. Amo kadagiti tulisan man ang dagijay tatang. Kat, anya ti inaramid da kan ka. Awan mo't kit di tatang. Ngam, imbagada nga ibagak kano kada kayo. Nga ibingayan nyo kano ida iti sanikwayo. Anya? Wan tatang. Itala ang amakitak day di alakay. Panagkunak. Iso day di ti pangulo da. Nalabit nga iso, anak ko. Nakariknak iti panagbutong itay tatang. Ngam, intorturod ko tinakisarita kadakwada. Imbag man, tadida kainan anaw. Saan mo't ket di tatang? Ngam, iso day ti kunada. Ibingayam kano ida iti sanikwam. No di mo kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Talaga asanda nga agsarsardang. Ngambayam, tasyak to ti makisango kadakwada. Agan-anad kayo tatang. Taditay amo no anya ti adday ti panunot da. Kan saan tayong amo no anya ti plano da. Anya ti makunayo kakadwa. Nung atarautan tayon ti San Nicolas. Nakasagana kayo kadin? Wan Pangulo. Nukas tangarod. Rumaot tayo inton rabii. Mabiit lang ang kakadwa. Denggan nyo kumapay ti singasing ko. Ala. Ibagam no anyamat ti kapanunutam, ela. Panagkunakit saan nga umdas ti panagsagana tayo arumaot. Aguray tayo kumapay iti umno a panawan. Anya ti makunayo kakadwa. No siyak lamay sa panagkunak ket talaga akurang pa'y ti panagsagana tayo. Saan pa'y nga umdas dagiti armas tayo? Day tapay ti maysa. Iso ano mabalin? Saan tayo kumapay arumaot, Pangulo? Ken maysa, awan pa'y ti umno arason tapno rumaot tayo. Iso nga umayo nak iti singasing ni Manang Ela. Gusto ti bagana, Pangulo. Magbazunan tayo mas tayo. Agyaman nakakadwa. Tadimngag kayo iti singasing ko. Kaigme, mabalin ka diti agdamag. Anya dayta, Rafael. No diyo tagidaksen, mabalin ka di amamuan. No apay akaslan na dagsen ti darayo iti lakay adaw-dawatan tayo iti sanikwa. Talaga nadagsen ti riknaken kwa na Rafael. Gaputamok nga iso ti commander dagiti soldado a nakaengkwentro mi idi. No kasta, adda nakaengkwentro yu idi a soldado, kaigme? Wan, Rafael. Nga malas dalang gaputadidak na parmek idi. Ngam, apay a nakaengkwentro yu ida, kaigme? Gaputa rinaot mi idi ti maysa nga ili. Adi mi magustuhan ti paganurutan da. Ket nakakaasi dagiti pamilya mi a marigrigat. Isu na panunot milangen ti lumaban. Kaigme? Siyak lang ti nakalasat. Isu naglimengak iti adayo a lugar. Agingga a nakabiro kak iti kabarbaro a grupo. Agingga nakadano nak ditoy
Kat naamwa ka dito gayam nga ili, ti ayan dayjay Apunso. Ngam, apay adiyo pinarmak adagos, kaigme. Gaputa kayat ko aparigatan pa'y nga umuna. Tapno marik na matirigat nga impalak amna kada kami. Kasta gayam ti makagapo, kaigme. Ita, maawatakon. Wan, Rafael. Amin nga adda ditoy kat addaan nalidam anapalabas. Kat makilablaban da para iti masakbayan. Nakarecoveran ti bantay anauram idi Rowena. Mayat manan dito budagiti kay kayo kan ruot. Mabalin manan apang ipasturan kadagiti tarakan tayo adingwan. Wan nga rod. Nakaay-ayat apoy buyaan. Sakit nagado ti tumatayab. Wan merod. Kastoy kumalaangan ti biyag tayo. Makarecover tayon iti saam kan sipngat ang mapaspasamak dito'y ili tayo. Ay, jak amo no kaano agpatingga ti kastoy. Kasla saanan ngagpatingga ti kastoy apasamak iti biyag tayo. Agnanayon siguro akastoyan. Di tay mapukawan iti namnama luningning. Adan tulat ta masirayan tayon to tilawag. Jak amo Rowena. Jak amo no anya ti masakbayan nga agur-uray para iti ili ti San Nicolas. Rafael, sumurot ka kadagiti kakadwa tayo amapa ni jay San Nicolas. Wen, kaigme. Ingka alukuyan ni Punso amang ibingay iti San Nicuana. Ket no di na kayat pangtaan yumanan. Ha? Alain tayo kumaamin na San Nicuana, sakbay apagtalnaan tayo. Kaigme? Ket kas itinakunak iti, inot abalsen tayo ida. Tapno marik na damat tiriga taan narik nami iti. Ket iraman tayo ti San Nicolas, tanwag baligi tayo. Datayon ti sumublat, ngagyan ni Jay. Wen, kaigme. Tapno sumaya at mati panagbiag tayo ijay. Naku namon, Rafael. Isungay pamuspusan tayo ti amin. Tapno maagaw tayo ti San Nicolas. Anya ka di ti masapul yaw. Tata, imay kami dito. Tapno makisao kada kayo itinalapat. Maipapan iti anya. May papaniti ka na yun nga ibaga dagiti kakadwami. Amang ibingay kayo iti San Nicuayo. No diyo kayat nga adda ti saan anasayat ang mapasamak kada kayo. Ladingitag barok. Ngamawan ti adu San Nicuac. Isong awan ti maibingay ko kada kayo. Anya? Umanay laeng a pangalaan mi iti kanan may iti anak ko. Ti suksukayan mi adaga. Isu apang nga asiyaw. Tasardengan na kami kumana riribukan. Anya? No kayat yaw. Ukudan yu laangan ti may sa atarakan ko akaldeng. Kan mangpuros kayo iti bunga dagiti mulak a prutas. Ta isulaang ti mabalin ko nga ibingay kada kayaw. Ala, idanon mi iti pangulo mi tinaybagayo. Ket agyaman kami iti itedyo kada kami. Agyamanak. Kat namnamaag, adi na kami kumanriribukan. Umanay mat kumanda ito, pa nagsasarita tayo. Kasla kayat ko abugkawan dagiti napan ijay balay mi iti kalman, Rowena. Apay ka di. Agasam. Imay damanan inalukoy ni tatang amang ibingay iti San Nicuana. Anya? Talaga amaruruda kun Rowena. Nagtantana aklaang. Gaputa agamakak. Amang ano pagaramidan da kami ti dakes. Kat, anya ti kunani Tata Punso. Kinuna na anak kurapay kami laeng. Kat awan ti maibingay na kadakwada. Ngam agpilit dalatta. Anya?
Inukod da pa'y ti may sa akalding mi. Kan nagpuros da kadagiti prutas. Ay, nalabos da talaga. Ngam saan laada kayo ti pakapaspasamakan dagita. Amin tayo. Ngam, kasla ni Tata Punso ti kanayon da maranaan. Jak nga rod amo. Jak amo no mairanran na lang. Wano talaga agaggagaraan da. Ay, Ngam, amo, ada nadlaw ko. Jay may sa akadwada. Kasla ubing pay. Kan nagtaar. Singkit ti matana. Iso tinadlaw ko adagos. Gaputa nakaabungot da. Kat ti matada laang ti makitkita. anya. Juan, jak ilibak. Sabali tinariknakan kwa na. Ha? Uy, laglagi pam Saan tayo nga amamu dagi jayat at tao? Juan, amok day taruwena. Ibagbagak laang matkan ka tinariknak. Talaga siguro aranget ti kayat dayjay alakay. Talaga mat ngayon baga nang awan ka no ti maibingay na. Kaigme. Nung at rauten tayo latan. Saan pa'y, Rafael? Tapno malakam namat ti rigat. Da kayo ti makamo, kaigme. Basta di tay idainggaan nga alukuyan. No kasapula na butbut ngen tayo ida, aramidan tayo. Juan, kaigme. Iso atulungan nak, Rafael. Tapno agbaligi tayo. Namnamam dayta, kaigme. Naimbag nga orasyo, Tata. Da kayo manan. Juan, Tata. Tao may manan damagan. No addan mabalin nyo nga itad kada kami. Kas iti na ibagak ide kada kayaw. Nakurapay kami laang. Kat awan ti maitid ko kada kayaw. Nakurapay kami laang. Kas makita yo mat. Kalkalapaw laang ti pagigyanan me. Agpili kayo, Tata. Mangted kayo, when no dadakis ang mapasamak kada kayo. Uray anya apay ti ibagbagayaw. Awan ti maitid ko kada kayaw. No kayat yaw. Tilaangan biyag ko ti alaan yaw. Tapnumap nagkayaw. Kabsat istong. No adaman bilang saan anasaya at mapasamak kanyak. Di yu kumabaybay anti anak ko. Anya? Wen, kabsat istong. Da kayo lang tinamnamaag amang kita kenkwana. Tauray balasa ngayon. Kasapulan na lata timangkit kita kenkwana nukas pangarigan. Ay, si kamet kabsat punso. Anya ka din day ta asasawam. Di tay ammo ti masakbayan. Wano ti masungad nga aldaw, kabsat. Isu akayat ko nga ibilin ti anak ko kada kayaw. Bayat anasa papay. Mala, uwan kabsat. Hanggang di ka kumagsaw iti kasta. Tawan ti dakas sa mapasamak ken ka. Agyamanak, kabsat istong. Anya? Kasta manan timbagaday jay alakay kada kayo? Juan, kaigme. No kasta nga rod, agsagana kayo. Tarauten tayo itamat laeng. Sigurado kayo kadi iti dayta, kaigme? Juan, Rafael, naibusan ti pasensya ken kuana. Alangarod kaigme. Ibaga kadag iti kakadwa. Juan, Rafael, di nagayam patpatsen dagiti bagbaga tayo ken kuana, ha? Kat, kaano nga rod ti iraraot tayo, kaigme? Iti kabiita na panawan. Saan tayo nga ibaybayag pay? Juan, kaigme. Ala, agin sayo tayo manan. Tay saganaan tayo, ti iraraot tayo. Umadanin ti panangisayang kat tayo iti plano tayo. Kontra iti San Nicolas. Kang runaan dayjay apang lakayanda. Juan manang. Nga maapaya kasla di ka makait na ading ko.
Awan da ito manang. Ibagam kanya, di ka madanagan. Jak idandanon kadagiti kakadwa tayo. Simple lang matkit da ito abanag, manang. Anya nga rod dayta. Nakitak ti anak day di alakay. Sa balit na nariknak, idi nakitak. Anya? Jak ilibak manang. Nakariknak iti pan nakakonsensya. Ken asi kadakwada. Ay, Apay nagsinay kayo? At ka di parikot? awan ading ko. Normal na dayta amarik na tayo. Nang runa, no addalat ta kinasaya at iti kaunggan tayo. Ngamkas iti na kunak. Addakan iti dayto a grupo. Isungawanan ti maramidam. No di sumurot iti amin apagan nurutan ditoy. Ken amin abilin dagiti leader tayo. Wan manang. Kat namnamak adi mo ibagbaga ka dagiti kakadwa tayo timbagak. Wan ading ko. Namnamaam dayta. Apay ngay, rabiin, gamawan pa'y ni Tatang. Sakit nakapigpig sa titudo. Wan nga rod lo ningting. Imbag tayo malatiwak dito'y kalapaw yo. Iti kasta, adakadwang. Wan nga rod, katagyaman na ka. Madanagan na ka talaga. Italaang anarabyan ni Tatang. Ang mga no inururay na ako magsutitudo. Imposible. Oray nakapigpig sa titudo. Agawid adagos dayjay. Madanagan na ka talaga, Rowena. Agkalma kalaan. Sumangpat tulat ta ni tatang mo. Madanagan na ka talaga. Nakarkarukot ng nagkuti saritaan da idikan ni Tata Istong. Ngaan niya? Bilbilinan na ni Tata Istong. Ano adda kano daka sa mapasamak kan kuana. Di na kano baybayan ni Tata Istong. Anya? Juan, kasta timbilin na. Isungag lalaok ti marikrik na. Kan mapampanunot ko ita. Ay, makapadanag matayta. Pangasim, kaduan na. Mapantaag kamang kada Tata Istong. Tasapulan da ko man ni Tatang. Kabsat punso! Ayan mo! Pangasim, tasumungbat ka kumano at da ka dito'y kabakiran! Anya katan tinapasamak kan kuana. Uy nga rod, italay nga napasamak da ito'y. Wen garod kabsat. Isa madalagan una ay di balasang na. Bakit di ata mo na tinararamid na kat nagpatulong nga dagos ka na tayo? Wen garod. Ay, imbag tanapig saak pay laeng. Kat kabailak pay ti sumursuraw dito'y kabakiran. Uy nga rod, mala, ijay ti pagturungan tayo kakadwa. Mabit lang kakadwa. Kasla tao jay nakadasay iti day jay abanda. Wen akpay saw kabsat Istong. Ay kakadwa, asit gan tayo. Kitain tayo no asino day taan nakadasay. Kakadwa, umay kayaw. Kitain tayo no asino jay nakadasay ijay abanda. Wen, sige. Ay, aday ta. Ha! Ni kabsat punso! Iso na ito'y nakadasay dito! Ay na, kabsat punso. Anya ka di tinapasamak kan ka. Ay, Kasla saanan nga agang angas. ay kakadwa! Saanan nga kang angas ni kabsat punso? Yeah. Ay, lima miisan tibagina. Ay sos! Natayan ni kabsat punso! Tatang! Abay ang pinanawan lakmatan. Awanan ti sir-serbiti biyag ko dawan kamatan. Nuningning. Gusto dayta. Di ka matlag sardoon ng sangsangit. Nagsakit na hindi na pasamak, Rowena. Kasaluwag maitan. Awanan ni tatang ko. Patip ka rin di pa kinakam mo. Nasakitan. Ngam anya nga rin ti mabalin tayo.
Diyak may nadawat di sakit ang marikliknag. Napigsapay lang ni tatang. Namapoy ni naramid na kaskuhan at ikastoy. Dagiti awalan asya at tao. Luning, gusto. Tay talagsang sangit araramida mo. Mawat ako'y naapay akas niya itibaga ni tatang iti ka ni tata istong. Nakasting gayam di mapasamot kan kwa na. Luning. Ita, taawanan day di kabsat punso. Sikat ti sumublat adada ulo dito'y ili tayo. Kabsat istong. Ay, awanin ti pagpilyak. No di ti umanugot latan. Tajakmet kaya ta mabaybayan ti ili tayo. Tata istong, nanais ka. Kastoy kadilatan. Baybayan tayo kadi nga aramiden dalatan kadagiti pada tayo at tao ti kayat da nga aramiden. Luningning. Adun ti naisagmak nga po kadakwada tata istong. Maisaditan ti amak. Urayan tayo kadipay. Nga adupay ti mabiktimada. Di tayo itulok, luningning. Ilaban tayo, ti karbengan tayo. Rumbang laang tata istong. Tapno agsardeng mo't kumanday ti ama paspasamak. Kasanon to pay dagiti sumaruno a henerasyon. Kasanon to ti masakbayan da. Ay, husto ka, Luningning. Isuanas kan nga ang titinulong tayo. Rafael, adda ka manin dito'y sirok ti dakkel kayo. Apay, adda ka di pampanunutan? Pampanunutak di pinarmak mi alakay. Kanti anak na, manang Ella. Ha? Jak ilibak manang. Ad-adda na makariknak iti asikan pan nakakonsensya. Makitak nga rod ti tarupam. Ngam awanen ti maaramidam ading ko. Kaputan alpasen ti amin. Rafael. Kinapudno na. Sipod nakitak dahi di abalasang. Kasla nagbaliw ti riknak. Ha? May bagak pa yan, asa na may parbang ti simbrakak. Sana rumbang agibalas tayo iti sabali atawa. Gapulang iti sakit tinakam tayo. Talaga asabali kan, Rafael. Ngam agan-anad ka. Taamangan no day takit diti pakaisagmakam. Manang, Kanayon kumalaglagi pamading ko. Anarigat akontraan dagiti kakadwa tayo ditoy. Kan saan analakati sumina iti daytoy a grupo. manang, Agpaggat ti biyak tayo. Ang mga nudumteng to ti aldaw. Nga ano penda tayo dagiti kalaban tayo. Apan nakabagi ti limtan. Luningning, panagkunat. Saan kan anatalgad iti kalabaw yo? Ha? Narigat no agmay saka dito eh. Iso ano kayat mo? Sumurot kan iti kalabaw mi. Ta iti kan nga agnaad. Agyaman na Cruena. Kinapudno na. Makarik na akmutan iti panagamak dito eh. So, sige, mayatak. Sumurutak kada kayo. Basta maanusan daklakit di. Da tayo ti agtitinulong, Luningning. Agyaman na Cruena. Amon, kasla mapukpukawan akon itinamnama. Gaputa si siyak laangan tinabati kada kami a pamilya. Ngamnas kan laang agbalinak anatibkal. Luningning. Tumulong ak alumaban para iti masakbayan. Anya? Agadalakmat iti self-defense kan panakirangat. Tapno masalak ni bakti bagik. Kan tapno makatulungak. No addaman dumteng manen ariribo. kaig ni. Oh, apay, Rafael. Adda ka di magam? Adda, kaig mi.
Ngam, maamakak. Di ka agamak amang ibaga, Rafael. Ibagam latan. Panagkunak kaig me. Nasaysaya at sa. No sumuko tayo laangan. Anya? Wan, kaig me. Takas laawan ti waya-waya tayo ditoy. Kentap no saanen amanayunan to'y ti basol tayo. Anya? Agtantanan ka, Rafael. Nalalaing kapay din ng itisyak. Ha? Tanya ti kayat mo apagparangan. May balod tayo, kat agikaro tayo iti tungpalbiag iti pagbaludan. Nasaysaya at siguro dahi ta kaig me. Ngam ti agnanayon anakalembang tayo latan ditoy. Apay, agbababawi ka kadin na nakikapang kada kami. Kaig me. Sigurado lang, Rafael. Kat di ka agarami di tijak magustuhan. Tamangan no sumaruno ka itilakay nga impak ni tayo. Day tantumot ngamin, Rafael. Agin lalaing ka. Ha? Nangalaam iti laing kanturad mo, amang ibaga kan ni kaig me, asumuko tayo latan, ha? Anya nga ti katawaam, lagman. Ha? Sikatikat katawaak, Rafael. Kasla ka ngamin kalalaingan unay. Anya? Di nakpagpungtutan si kalagman. Tadumanog ka pa'y? Day, tati maiparbangkan ka. Tikunam, palabsak ti inaramid mo. Talaga pagpungpungtutan na ka. Sumardang kayo! Asino tinang ibagang aglaban kayo atwa? Rafael, lagman. Pasensya kayo lakaman, kaig me. Nakapungtuta kinilagman. Isuan na danog ko. Kaig me, ni Rafael ti muna di manog. Binalas ko lang. Taniya ti kayat yo apanagnagan. Kayat yo nga ipakita ti kinalain nyo, ha? Pasensya kayo lakaman, kaig me. Ikarik, sana na maulit. Oh, apay adi kag sao, lagman. Pasensya kayo, kaig me. Gamsan asyak ti nagbasol. Ni Rafael ti muna di marop. Awan bibiyang ko no asino tinagbasol kada kayo adwa. Basta ti kayat ko, sana na maulit pa daytoy. Jak kayat nga daga apa kadagiti kakaduak. Wen, Pangulo. Ikarik, jakon ulitan. Saan na maulit, kaig me. Rumbang lang. Iti pudpud no arangat ti pangipakitaan yo iti kinalain yo. Saan kat aditoy? Naawatan yo! Wan, kaig me. Wen, kaig me. Talaga gaya mga agad-adal kan iti panakirangot, luningning. Wan Rowena, narigat nga masapul nga anusak. Tano na adal kon, awanan ti parikot. Wan makiti Jakon pumanaw dito ili tayo. Tatumulungak amang salaknib iti ili tayo. Tapno awanan ti makastrek pa'y akalaban. Anya? Jakon palabsan tinapasamak iti amak Rowena. Saan amak punas ti sakit tinakam ko gapoy tinapasamak. Di ka agimula iti sakit tinakam, luningning. Amang ano day tati pakaisagmakam. Jaka mo Rowena. Basta. Nasakit tinakam ko gapo iti napasama. Luningning balasang ko. Agan-anos ka kuma, nga uray awanen dagiti naganak mo. Uwan, nanais ka. Kasta talaga ti biyag, balasang ko. Ado ti saan tayo mapakadaan apas pasamak.
Jak ilibak nana. Dumtang lata ti panawan akasla kumapoy ti pakinakam ko. Ngam ikagkagumaak ti agbalin anatibkar. Patibkaram ti pakinakam mo balasang ko. Di mo ba ibayan ti bagim? Tapno baragsakan mo't laang dagiti naganak mo. Amang buibuyakan ka. Wan nana. Ngam may salang amin ti kayat ko kumama pasamak. Kanti kanayon ko adawatan. Ti agbiag tayo kuma itilinak kan kapya. Luningning, adda ka madgayam diti paraangan anak katugaw. Wan Rowena, buy-buya ag ti ilalanag ti init. Ha? Kan kayat ko arik naan tinalamiis apuloy ti angin. Nagmayat nga agpaysoan niya. Nakataltal na. Wan nga ron. Kuma, amin na paspasamak ti biyag kat mayarig iti init. Lumnak tunggal malam, ngam sumingising tumanan iti agsapa, kat ipasimudaag na ti baro anamnama. Ha? Kasta kumamot dito ayan tayo. Dumtang kuman ti aldaw nga aggibos amin asan anasaya at pasamak. Kat dumtang ti bigat, anap nuan ragsak. Tapno mangagtayungat kuma ti panagkanta dagiti ubing. Kan tinaragsak a panag-iistorya dagiti umili. Saan kat ati panagdanag akanayon ti rikrik naan tayo. Kan dagiti laang kanalbuong ti kanayon tayo amang mangag. Ay. Dumtang tulat taday ta agundaway. Ti agbiag tayo anaragsak. Saan man nga ita? Ngam dumtang tuday ta apanawan. Sapay ko mga rod, Rowena. Luningning. Saan ang mapunpunas iti panunot ko dagiti tattao akillo ti aramid da? Di da nga ta ilalaan ti panawan. Nga imbes ko mga agaramid da iti nasayaat. Kat saan man? Ay, ala, bayamon. Saan mo idan apanunutan, Luningning? Malagip ko man nandiyan na istoryak idikan ka. Uray na lingdan ti rupa na. Ha? Amok nga ubing pay day jay. Sayang ti biyag na, Rowena. Ha? Sayang at talaga. Agtokyad teriknak ang mga ramid iti imbili ni Kaigme, manang. Apay, anya ka di manan ti ipaaramid na. Kamagan mi kano ti anak day di lakay punso. Ta iso ti apan tayo. Tapno agpaituray dagiti tagasan Nicolas kada tayo. Anya? Wan manang. Day tati kao dyan abilin na kada kami. Iso apagsagsaganaan na kami. Ay, kasla kumarkaron ako markaro ti mapaspasamak ading ko. Pudno day tamanang. Mariribo kanak. Ngam oray agtukyad tiriknam. Nasken asumurot kamatlaan. Wen nga rod. No daduma. Mapampanunot ko pa yan ti aglibas. Ngam, amangan no tsak agbaligi. Di kag dardarasudo sa ading ko. Aguray ta iti umno a panawan. Addan tugon daway a makapanaw ta iti daytoy a lugar. Luningning, agawaan. Ha? Ada ti grupo ti lalaki nga umay ditoy. Wala pa sa Luningning. Di ko nam ka di kat makapanaw ka. Anak! Di naktamlan! Luningning, lumamag ka! Rowena! Panawan na po yan! Tarasam! Agawaam! Ito'y fight! Anay ko! Kakadwa! Kamatan niyo! Di na paligyan ang kamagkanyak! Yan! Sumurot kalangin kada kami. Tapno di kan madaksak. Ibatanak! Di kan makapaluspos pa. Iso asumurot kalangin kada kami. Hawanan kayo iti asi! Babae lang tamoy o labanan! Tata istuhong, agawaan nyo. Ingkay arayatan ni Luningning. Nay, apa yan? Balasang kao. Ada na sa law mi a grupo dagiti lalaki, tata.
Kat nakamagda siguro ni Luningning. Anya? Limaban, iso ang nagtarayak matay. Ngam, amang ano nakamagdan. Alang harod balasan ko. Ingkadanunan dagiti kakadwa mababae. Taing kami kita ni Luningning. Bareng maispalmi iti paggaan. Timat nakaipupukan ni Luningning tikit kita ang Rafael. Jak makaid na, manang. Amang ano pagaramidan da iti dakas. Saan mat siguro? Takunada nga iyak pandala ang kadagiti taga San Nicolas. Makonsensya ak, manang. Bareng umanugot iti kayat tada kaigme. Ket awan ti dakas ang mapasamakan ka. Sabay ko mangarad. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa niya. Makonsensya ak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Makalibas nga ta ni Luningning iti pan nakaibalod na. Anyama ti agur-uray agasat ken ni Rafael. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang Timat nakaipupukan ni Luningning tikit kita ang Rafael. Jak makaid na, manang. Amang ano pagaramidan da iti dakas. Saan mat siguro ating? Iyak pandala ka no. Sapay la ko mangarod, manang. Bareng umanugot iti kayat da kaigme. Ket awan dakas ang mapasamak. Sapay la ko ma. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa niya. Makonsensya ak. Kan madanagan ak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Masapul magbalinak anatim kar. Tapno makalibasak dito eh. Amo kasaan analaka. Gaputan nakakawarak. Ngam ikarigatak. Ikagumaak na ikatanti kawar ko. Tapno makalibasak dito eh. Oy, anya ti araramidan? Sika babae? Ha? Di mo gamden ti aglibas. Amangan numatay ka, adi na oras. Awan umasping iti kinadak siya at tao. Tinuperaan na? Korang pa dayta. Ikatanyo ti kawar ko kat makilaban kayo kanyak iti patas. Kasta gaya, ma? Huwag ikaro kayon to. Anya? Dakas kayo! Panawan ka man laan eh. Tamangan numapatay ka pa'y! Gitakan! Pinatay na lang arudan ti amak. Kastoy pa'y ti aramidan na kanyak. Awan basol mi kadakwada. Tapno aramidan na ti kastoy kada kami. Sika, babae. Mangadang kan. Tapno makarukat kan ditoy. Ha? Talo ti mabalin mo a pagpilyan. Sumuko ka, kat alukuyam dagiti kailyam ngagpaituray da kada kami. Wano makigrupo kan kada kami. Wano agtalinaid ka abalod mi. Pangaasiyo ko makaigme. Kasyandak. Kakasyanda ka. Isungaro da pagpilpilyan da ka. Umanugot ka nga minan, iti kayat miya mapasamak. Saan? Husto ko mamatan. Umdas ko man dagiti tarakan kan mo lami ngay nalalayo iti kalabas. Anya? Agpagpakaasi ak.
Kasyang dako ma. No natanggan lata ti ulom. Agtalinaid ka nga rod, abalod dito Kaya mga no nakarkaro pa ti aramidan mi ka. Saan? Pangaasiyo. Gusto ko man di pa nang parparigat yung kanya. No natangkan lata ti ulom. Ang mga nudakdakas pa ti pagbanagam dito Kaitawan di makalapad kada kami. Iti kayat miya mapasamak. Sige, napakaragsakan nyo di mang parigat kanyak. Gudasan dakon, tapno mapnag kayo! Sino ka? Siyak ni Rafael, Luningning. Ha? Shh! Di ka natagari. Di daan mo asim rakak dito'y nakaipupukam. Pangasim, di na ko mapagaramidan iti dakas. Di ka matanagan. Adak dito'y. Tapno makigayim kan ka. Anya? Wan gayam. Aday mat ko amakan. Agawa maakanan daytoy. Tapno di da makita. Di ka matanagan. Nalinis dayta. Inyalaan kan. Tamok asang kabasit lang ti ipakpakandakan ka. Agyaman nak. Pangaasim tatulungan nak. Alukuyam dagiti kakaduam. Tapno palubusan dako na pumanaw ditoy. Jak may kari amalukoy ko ida. Ngam padasak, Luningning. Tulungan ka. Tapno makalibas ka ditoy. Apay ka di, Rowena. Agsangsangit ka manan. Pampanunutot ni Luningning, nana. Sa dinungatan ti ayan na ita. Huwag nga, Rod. Ang mga nukinumbag dagiti rebelde. Sapay ko mo to saan? Kaasimat. Ay, huwag nga, Rod. Ay, ang kapsutak no pampanunutot ti mapasamak. Ngamrumbang laang agtalinag tayo anatib ka. Tapno makaiwayat tayo iti pamuspusan. Tapno mabirukan tayo ni Luningning. Una yan ti kastoy, nana. Kanayon lata ka di akastoy. Awan nga dati pagbaliwan ti amin. Diyak amaw balasang ko. Tasaan tayo mo't nga amaw. Noan niya ti sumaro no ang mapasamak. Di tay amaw ti masakbayan. Nakidaw tayo ni titulong kadagiti pan nakabagi ti linteg. Isu ahusto ko man ti panagladladingit mo, Rowena. Tatay Stong. Binagaak mo tayo dagiti kakadwa tayo. Ngagridam da. Tapno kanayon da nakasagana no addaman dumteng ariribok manan dito'y ili tayo. Awan, Tatay Stong. Barang agibos ko man ti kinadagas nga agraraira dito ili tayo. Bareng, balasan ko. Tata, diyak pa yan makaturturog amang pampanunot ka ni Luningning. Italek tayo ti amin kadagiti pan nakabagi ti linteg. Agkalma ka lang. Tapno makapagpanunot ka anasayaat. Wan, tata. Wanya, nakasagana tayo matsiguro aminan. Bumaba tayo manan ni Japatan. Awan ti bati tayo nga uray maysa kadagiti tarakan kan mulada. Ket no addaman lumaban kadakwada. Di kaya agpangadwa amang pasag kadakwada. Laglagi pa niyo dagita bilin ko. Ken masapul nga awan ti agpaabak kada kayo. Naskan na kumpleto tayo ang makasubli dito'y kuta. Ala, agtignay tayon. Katagraman kwartada. Alaan tayo. Ay na, naibos man ang dagiti tarakan tayo. Ado tinapukawan iti kaldeng kan manok. Kat amok adagiti armado manan ti akin aramid. Kastoy kadilatan, nana. Agpaituray tayo kadagiti kilo ti panunot da. Aguray tayo iti umno a panawan, balasang ko.
Taaging gaita. Awan gaway tayo, no lumaban tayo. Ay, kasilata na kanayon. Apay nga taa di maibibos dagita adda ka sa tao. Aduda, kat narigat amarpuog ti grupo da. Malagip ko man ni Luningning. Ang mga nonya tinapasama kan ko, ana. Dawatan tayo asapay kumata saan anaan-ano ni Luningning. Kat dumteng to ti aldaw, makaawid si bibiyag. Ayos, nakado tayo. Kastoy kumakanayon. Tunggal rumaot tayo. Ado ti maala tayo atarakan dagiti umili. No kanayon da kadenggan, awan ti parikot. Iso atong palan nyo amin ngay bagag. Tapno kanayon tayo ngagbaligi. Nasaya at no kasta. Takas iti kanayon ko ngay baga. Asino man atumubngar kanya. Kan sana sumurot kadagiti bilin ko. Wano paganurutak. Jak agdwa-dwa. Amang gudas ken kuana. Pangulo! Amumiday ta, Pangulo! Inton rabi, agiinom tayo. Agraragsak tayo. Adumanan tinasamsam tayo atarakan dagiti umili. Kanadapay na ala tayo akwarta. Kedua na, Pangulo! Mayat ta, Pangulo! Ngamita, aginana tayo pa'y. Apay ngay may kadito'y nakaipupukak kat adalaman ti rabi. Da kami tinapusgan nga agbantekan ka. Iso anakastrekak manen dito'y, Luningning. Kasta ka di? Umay ko ibaga anasken anakasagana ka akanayon. Tanyaman nga oras. Aglibas ta. Ngam, saan ka kadi amadaksan iti dayta nga aramidam, Rafael? Tinapatag kanyak. Kat makalibas ta dito'y. Apay anak igrupo ka kadagiti tulisan. At idug asalaysayan, Luningning. Nga may salang ti may bagak. Agbababawi ak anak ikapang iti daytoy aggrupo. Naplano tanti amin, manang Ela. Wan, Rafael, ading ko. Intun rabi, ilibas ta ni Luningning. Kat umadayo tayo ditoy. Sumuko ta kadagiti pan nakabagiti lintag. Kat agpatulong ta kadakwada. Wan, Rafael. Kasta ti aramidan tayo. May sa kadagiti mang bantay kini Luningning inton rabi. Kat agsipot ka na imbag. Kan agsagana ka. Nasken nga agbaligi ta iti daytoy aplano ta. Matungpal, Rafael. Sige, kakadwa. Agraragsak tayo ita. Inuman tayo ti arak aginatang nilagman. Un Pangulo! Uminom tayo. Adu ti pulutan tayo. Tapinartida Rafael, titalo akalding. Alangarod. Irogi tayon ti uminom. Agreneg tayo iti arak. Nabartakan dagiti lalaki dito'y kota. Dagiti matpadak a babae. Narnakandan. Nagtalagdala unay. Manang Ela. Aggunaytan. Wan, nakasagana ako. Agsipot ka. Tayo nakrok atan ni Luningning. Aday ta. Naikat kunti kawarkan ka. Agyaman ako. Agawa. Rumwartan ditoy. Agawaan nyo ti magna. Ang mga nuadda nakadlaw ang nakalibas tayo. Nabanong ka ko. Ngam kabalak. Ikagumaan tayo ti makaadayo dito'y. Nakadayo tayo matkid din iti kota. Ngam delikado lang ta. Numaduktalan da naglibas tayo. Dayta ti si Bubukal ang napasamak, sir. Isot ga po na nag-surrender kami kini Rafael, sir. Nagbidot kami ang nakikapang kadagijay atulisan. Pangasiyo, sir. Da Rafael kan manang Ela tinang tulong kanyak ang makalibas. Tulungan niyo kumaida.
Saan nyo kumaidadang ran dito eh? Sige, di kagdanag. Tas saan daaman anon ditoy? Nasayat mat, tanag disnudo da asim mo ko. Wen sir, kat nakasagana kami amang ikaro itinagbasulan mi. Nakasagana kami amang isuro iti lokasyon ti kutami, sir. Rafael, kadwak ni Nana Lourdes. Nagtungpalak itinakunam amapanak iti barangay yo. Tasarakak ni Nana Lourdes. Agyaman ak luningning. Ay, una yun, Rafael Baro. Dito'y kamutin pagbaluda na makita. Daytoy katiitin ako na mini kanya kasapulan. Kayat ko ti agibalas. Gapo iti ipapatay ti amak. Ngambidot ti sinara ko, Nana Lourdes. Awan gayam na sayat amasakbayan nga ipaay kanyak. Tiinkadeng ko asuruten. Takarsel met gayam tinangiturungan na kanyak. Ala, sana bali, Baro. Takalpasan na maikarom tinagbasulam. Makarwar ka ba't lang dito? Awanan lagi ti pagbutbut ngan tayo a rebelde, luningning. Natilyo da aminin. Dagiti daduma, natay da. Gaputan nakirangot da kadagiti pan nakabagi ti lintag. Wan Rowena, nadamag kumot dayta. Nasaya at mat. Kat ita, awanan ti parikot tayo. Sayang laang, taawanan ni tatang mo. Sana bale. Taagi karon dagiti nang patay ken kuana. Agyaman na tas marungkar ka manan luningning. Agyaman ak luningning. Tay ti likodan tinagbasulan ti grupo mikan ka. Sarsarungkaran na kami lata. Sa anak anagimula iti sakit tinakam kada kayo. Gaputa amok matigapuna. No apay anak ikapeng kayo iti tulisan. Sapay ko mata panunutan yon ti masakbayan nyo. Agsingsingpot kayo diti pagbaludan. Tapno saan amanayunan tinagbasulan nyo. Aramiden mi dayta, luningning. Naamiris ko ang nagdarasudo sak iti pangedeng ko. Ita, pagbababoyak launay. Sayang. No kumasan apan nagibalas ti pinanunot ko iti. Saan ko maapagbaludan tayan ko ita. Naituloy ko kumati panagadal ko. Sana bale, tinasken kat nakaamiris kayon. Kat baliwan nyo ti mangrugi. Kat may sakang inspirasyon ko, iti panagsingsingpat ko ditoy. Luningning. Rafael? Uy, sabalin sa dayta. Ngam, sa bagay, awandakas na. Dayta tipod no amarikriknak. Di kagdanag, Rafael. Kanayon kayo asarongkaran ka ni Manang Ella. Kat ibagakan ka, akaraman ka iti plano, iti masakbayan. Ay na, makapaapal kayo matadon. Uray si ka, Manang Ella. Karaman ka mat iti karkararak ko. Ngamin, nagbalin kan apagayam ko. Agyaman ak, luningning. Agyaman ak, luningning. Ikari, agsingsing petak dito'y pagbaludan. Dumteng to ti aldaw, amakarwar kayo diti pagbaludan. Kat agkakadwa tayo manan. Kat awanton ti dagansan iti barukong tayo. Gaputan na punas aminan. Agyaman kami iti dayta na saom, luningning. Intay nga rod agbalbaliw. Kat isaganaan tayo ti para iti masakbayan tayo. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas na paulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo akaskada, Mary Jane Castro, Emily Calika, Virgie Paclay, Jonah Ributaso, kanto'y pagayam yo, Joffer Basit. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon.